Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni Qadınlar alemi programmasında selâmlaymız. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem balaçıqlarımıznı cennetniñ kelbekleri dep adlandırdı. Evlât, Allahu Teala tarafından ana-babağa ana-babağa berilgen büyük bir ediye ve aynı zamanda büyük bir emanettir. Ana-baba ögünde öz evlâdını doğru bir şekilde terbiye etmesi içün büyük bir mesüliyet peyda ola. Sevgili Peyğamberimizni, Allahu Tealânı, İslâm dinini bir balağa doğru bir şekilde nasıl añlatması içün biz bugünki programmamız çerçivesinde bunı çeşitemiz ve bugünki programmamıznıñ mevzusı bala terbiyesi. Ve bizim meraqlı ve müim suallerimizge cevap bermek içün bugün studiyamızda din ocası Meryem oca Mujdabayeva bulunmaqta. Esselâmu aleykum, Meryem oca. Aleyküm selâm. Studiyamızğa hoş keldiñiz ve mubarek cuma künü hayırlı olsun. Sağ oluñız, cümlemizge. Meryem oca, aslında İslâmğa köre bala terbiyesi nasıl olmalı? Bala terbiyesi İslâmda pek önemli ve büyük bir mertebe ala. Ne içün degende, Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem bala terbiyesine pek büyük bir emiyet bere edi ve er zaman sahabelerine bunı çoq defa tavsiye ete ve eñ çoq balağa kösterilgen merhametni, yani ana-baba tarafından balası içün berecek eñ büyük bir nimet, yani eñ büyük bir sevgi, bu balağa bergen bir sevgi ve eñ başta onı lâyıq bir şekilde terbiye etmek ve oğa önem, önem körsetmek. Ne içün degende, bala evde körgenini, evde duyğanını ve işitkenini, hislerini nasıl bir şekilde ana-baba tarafından, meselâ, qarşılaşqanını köre ve eger evde, meselâ, Bu türlü qonuda eger, meselâ, bir problemler olsa, mutlaqa bala, yani, tışqa yönele. Ne içün degende, bala evinde körmegen, meselâ, sevgi körmese, hürmet körmese ve ana-baba tarafından böyle lâyıq bir şekilde añlayış körmese, o kene de barıp dostlarını, yani, evniñ tışında bir çevresinde Em dost tapa, em onı diñlegen, onı sayğan etraf özüne qura. Amma ana-babasından kün-künden uzaqlaşa. Onıñ içün Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Balalarıñızğa çoq önem beriñiz, balalarıñızı terbiye etkende sevginen, eñ başta merhamet aşlañız ve vicdannen, vicdannen beraber olarnı terbiye etiñiz. Çünki balada hürmet, vicdan olmasa, o iç bir zaman ana-babanı lâyıq bir şekilde hürmet etmez ve iç bir zaman onlarğa önem ve diñlemez. Aytqanıñız kibi, bala körgenini yapa ve eñ doğru bir şekilde bir balağa dinimizni nasıl sevdirmemiz lâzım ve nasıl ögretmemiz lâzım? Bu qonu pek önemlidir. Ne içün degende, eñ başta, meselâ, balanı terbiye etmege isteseñ, Meselâ, Peyğamberimiz ayta ki, özüñizden başlañız. Çünki balağa yüz kere aytsañ, o, eger sen özüñ onı yapmasañ, hayatıñda iç bir zaman, meselâ, praktik bir şekilde hayatına keçirmeseñ, balağa yüz kere ayt, o iç bir zaman yapmaz. Körmese de, kene de yapmaz. Çünki Peyğamberimiz er vaqıt ayta edi, siz özüñiz yapıñız, Soñra balañızğa, meselâ, örnek oluñız. İnsan eger hayat, ömür boyunca özü, meselâ, balalarına, meselâ, namaznı aşlamaq, din terbiyesini bermek, eñ güzel balalarğa örnek, insannıñ özü yaşaması, ana-babasınıñ onı ömrüne keçirip yaşaması ve balalarını sevdire-sevdire İslamğa davet etmesi. Meselâ, menim de dört tane balam bar. Maşallah. O qolay degil. Eñ başta, meselâ, men onlarğa yüz kere, meselâ, aytmağa özümge böyle alışqınlıq yoq. Ne içün degende, men özüm yapam ve yavaş-yavaş balalarğa añlatam, ne içün yapam. Çünki bala, o er vaqıt soru soray. Ana, namazı ne içün yapamız? Allahqa ne içün işanamız? Onıñ faydası ne? dep yüz kere özleri soray. Onıñ içün eñ başta siz bunı yapıñız demeyim, men başta deyim namazıñ faydasını. Eñ. Başta namaznıñ faydası degende, balanı añlaycaq bir şekilde añlatam. Meselâ, olarğa aytam, eger sen, meselâ, bütün oquğan, yapqan işiñde bereket isteseñ, ya da, meselâ, eñ başta Allah seni sevsin, ana-baba seni ürmet etsin, ne etsin, sen Allahqa lâyıq bir qul ol ki, bütün dünya, bütün çevreñdeki insanlar saña da öyle, böyle bir ürmetni körsetir. Amma Allahqa ürmetni körsetmegen, Allahqa qulluq etmegen ve Allahqa er vaqıt şükür etmegen quldan ne özüge faydası bar, ne çevredeki insanlarğa faydası bar. Ve balalar bunı añlay, añlay ve özleri, alhamdulilâ, men aytmadan özlerini nelerini yapalar. Alhamdulilâ. Onıñ içün balanığa eñ güzel örnek bu ananı, babasınıñ özü. Çoq sağ oluñız, Meryem ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. Terbiye etkende, ögretüvde ne añlatqanımız qadar nasıl añlatqanımız da müimdir. Elbette, insanlarğa ve hususan balalarımızğa eyi, güzel ve faydalı şeylerni ögretmelimiz. Aynı şekilde bu faydalı ve güzel bilgiler kerçekten de balağa tesir etmesi içün doğru usullarnı qullanıp balağa añlatmaq lâzimdir. Bilemiz ki, ocanı sevgen bala dersini de sever. Eyi bir oca özüni sevindirme yollarını bilmeli, balalarnı qayğırmalı, olarnı sevmeli, küler yüzlü olmalı. İslâm dinimizge köre bala terbiyesi nasıl olur? Sevgili Peyğamberimizniñ ayatı ve dinimizniñ incelikleri nasıl añlatmalı? Bu kibi suallerge cevabını Yañı baar adlı diniy inkişaf etici kurslarında almaq mümkün. Yañı baar kursı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi teşebbüsi ile Faydalı ilim leyhası çerçivesinde ötkerile. Diniy bilgiler tap balalıq çağından başlap berilmesi pek müimdir. Bütün ruhiyatçılar destekler ki, bir insan şahsiyetiniñ büyük bir qısmı olaraq sabiylik çağında teşkil oluna. Böyleliknen bu müim yaşını qaçırmamaq kerek. Yañı baar diniy kursları Mariya Montessori usulına esaslanıp keçirilmekte. Mariya Montessori, alim, ruhiyatçı, felsefeci, dünya şüretini öz yekâne ve tesirli olğan kiçik yaşında bala terbiye ve oqutuv sistemasını işletip çıqarğan soñra qazandı. Bu usuliyet nevbetteki printsiplerge esaslanıp qurulğandır, bir balağa serbest şekilde saylavnı yapmağa imkân bermek, netice olaraq bala bu saylavnı yapmağa ögrene ve ne istegenini añlamağa başlay. Ögretüv malzemeler, inkişaf etken oyuncaqlar balalarğa ilerilemege pek yardım ete. Onıñ içün balalarnı ögretkende körgezmelerge emiyet bermelidir. Meselâ, Quranı Kerimni ögretmege istegenimizde de mevzu ile bağlı körgezme qullanmalarnı işletmege müim. Tablaçıqlar üstünde arap arifler, pazl kibi şeyler balalarğa em oyun, em de ögretüvni teşkil ete. Balalar şeñlenip, avesliknen böyle derslerge qatnaylar. Bazı temizlik qaidelerine uymaq, eñ qolay olğanları, yani iş yerini temiz tutmaq, tertipke balalarnı sabiylik çağından ögretmektir. Ders esnasında iç kimsege keder etmemekni ögrete. Bu metodika bütün ruhiyatçılarnıñ tarafından desteklendi ve faydası köründi. Balalarımız balalıqtan dinimiznen tanışmalı, Allahnı, sevgili Peyğamberimizni tanımalı. Yañı baar kursları er bazarertesi ve cumaaqşamı saat ondan on ekigece qadar Aqmescit şeeri, Ğalebe caddesi, 128-nci evde keçirilmekte. Kelecek nesilimizni doğru terbiyelemek, öz dinimizni bilmek, vatanperver olmaq kerekmiz. Meryem ocam, asılında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ qaç tane balası bar edi? Olarnıñ aqqında bizge añlatıp olursıñızmı? Peyğamberimizniñ toplam olaraq altı balası bar edi. Yedincisi Meryem degen bir köleden, amma Peyğamberimiz onı azat etti. Ve altı evlât bu Hatice anamıznıñ balaları edi. İki tane oğlu bar edi, Qasım ve Abdulla, olar küçük yaşta keçindiler. Allanıñ rahmetine qavuştılar. O bir qızları bar edi, Zeynep, Umm Gülsum, Rukiye ve eñ soñuncu Fatma. Peyğamberimizniñ hayatında balaları, meselâ, yaşağan vaqtında Peyğamberimiz beş tane balasını qayıp ete. Sadece bir qızı qala, Fatma, o da Peyğamberimizniñ vefatından soñ, altı ay soñ vefat ete. Ve aytacağım ki, bu Peyğamberimizniñ yaşağan vaqtında eñ Allahnıñ sevgili qulu olma üzerinde Allah Teala onı eñ ağır imtihanlarnen imtihan etti. Eñ başta bu bala qaybı. Meselâ, bir insannı o qadar evlâtını qayb etmek hayatta eken, bu pek ağırdır. Ve insannıñ böyle soru kele, Allah sevgen qullarını neçün o qadar imtihan ete? Eñ birinci cevap, bu Allah sevgen qullarını, olarnı cennetine qolay kirmesi içün bu dünyada imtihan ete ki, bu qul o bir dünyada eziyet çekmesin. Ve Peyğamberimiz balalarını pek seve edi. Sevgeni içün olarğa lâyıq bir şekilde merhametini esirgemeyip körsete edi. Eñ çoq torunlarğa, Hazreti Fatmanı balalarğa körsete edi. Neçün degende, o, onıñ iki tane torunı. Ondan başqa torun Peyğamberimiz körmedi, çünki evelki balalar ondan önce can berdiler. Ve Peyğamberimiz namaz ettiği vaqıt iç bir zaman Hasan ve Hüseyni böyle tiymeñiz, mağa doqunmañız, men namaz yapacam, önüme çıqmañız dep iç bir zaman öyle şeyler aytmazdı. Mesela, Peyğamber namaz oquğanda Hasan, Hüseyin bazen olar böyle üstüne çıqa ediler, birisi başına otura edi, birisi beline, sırtına çıqa edi. Amma Peyğamberimiz seve-seve onlarnen beraber namaz yapa edi. Ya da, mesela, qolunen alıp, qolunda tutıp, böyle tura edi. Ve ta sahabelerge, mesela, bir sahabe kelgende, Men on tane balam bar, amma iç birini iç bir zaman öpmeyim, degende, Peyğamberimiz böyle tikaran sinirlendi ve qızardı, dedi ki, Sağa Allah Taalâ merhamet bermese, men ne yapayım? Demek ki, balalarnı öpmek, balalarnı sevmek ve eñ çoq Peyğamberimiz balalarnı körgende başından, başınıñ üzerinde qolunen böyle sıpaydı. Ve şimdiki zamanda bunıñ faydasınıñ da ne qadar çoq olğanını psihologlar belli etti. Balanı başından çoqça sıvazlasañ, bala merhametli, vicdanlı bala öse eken. Ve bunı balalıqtan bunı aşlasañ, er vaqıt, meselâ, balam, qızım ya da oğlum degende başından sıpaqlasañ, üst taraftan, o da böyle nervnıy okonçaniyalar bar, olar insannıñ vucudına raatlıq bere eken. Ve bala pek böyle, nasıl deyim, terbiyeli, soñ ana-babağa ürmeti tam olaraq öse ve özü böyle, nasıl deyim, spokoynıy bir bala öse, sakinleşe. Çoq sağ oluñız, Meryem ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim nevbetteki rubrikamıznıñ vaqtı keldi. Bizim mühbirimizden güzellik tevsiyelerini diñleyik. Güzellik bazarda satılmaz, amma er insan onı yarata bile. Mehendi, yani qına ile yapılğan resimler, misal olaraq, qadın-qızlarnı yaraştıra. Keliñiz, bu tehnika ile yaqınca tanış olayıq. Mehendi, beden üstünde qına ile yapılğan örnekler sanatıdır. Onıñ tarihı bir qaç asırnı teşkil etmekte. Bir versiya boyunca tamırları Hindistan, başqası, qadimiy Mısırdan kelgeni bellidir. Lâkin zemaneviy vaqıt yaşlar arasında pek mod bir meşğuliyettir. Nilüfer, ne vaqıt hna ile resimler yapıp başladıñ ve nasıl onıñ tehnikası? Научилась рисовать два года назад. Первый раз я увидела, как рисует Зимине ханум. Это Зимине Юсуфова, вот как раз мастер по росписи хной. В детстве она мне всегда рисовала, и я очень любила наблюдать за тем, как она это делает от мне и моим подругам. Но вскоре я тоже захотела научиться сама, купила хну, и свой первый рисунок я нарисовала вот себе. А потом я начала рисовать подругам, уже друзьям. И с каждым новым рисунком у меня получалось все лучше и лучше. Neler bugün resim yapacağımız? Сегодня я вам буду рисовать рисунок, который состоит из цветов и бадема, это символы девушки. Также это будут листочки, которые символизируют э, любовь, заботу и ласку. И э, это будет ритм мелких элементов, которые означают берекет. İslâm dini boyunca tatu yapılması yasaq etile, amma qına ile resimler yapmaq mümkün. Daa milliy toy adetlerimizde, yani qına gecesi merasimi de rastkele. Toy arfesinde qıznıñ evinde onıñ qız arqadaşları, yenge, tizeleri ve kiyev tarafından yengeleri toplana. Kelin musafirlerni lezetli tatlılar, kendisi pişirilgen aşlar ve qoqulı qave ile sıylay. Aqşam yırlar, ikâyeler, oyunlar ile keçirile. Tedbirniñ eñ manalı vaqtında qıznıñ ellerine dülber örnekli qına qoyalar. Amma evelde qınanı tek qıznıñ qolları içine ve parmaqlarınıñ uclarına qoyıp, elini qapata ediler. Tibbiyette sıq qullanılğan qına kelinniñ sağlığı içün de pek faydalıdır. Adetlerimizge köre, qıznıñ qollarına qına qoyulğan soñ, onıñ qaynanası ya da kiyev tarafından kelgen musafir yaş kelinge altın bağışlamaq kerek. O vaqıt kelinniñ arqadaşları, tata-qardaşları qıznıñ ömürinde olğan bu ciddiy, amma quvançlı evlilik adımı aqqında yırlarnı icra eteler. Vaqıt keçe, adetlerimiz ise qala ve zemane qıyafetiniñ saibi ola. Tek güzellik er daim mot ola. Meryem ocam, asılında bala terbiyesinde mukâfatlandıruv ve cezalandıruv nasıl olmalı ve dinimizde cezalandıruv caizmi? Musulman arasında böyle bir areket körem. Neçün degende, meselâ, bala bir şey yapsa ya da bir yañlışlıq yapsa, bir hata yapsa, ana-babalar emen Allah seni cezalandırır, Allah seni böyle yapar, böyle türlü-türlü sözler ayta. Ve balanıñ aqlında ep Allah Taalânı ceza bergen bir ilâh olaraq tanıtalar. Men aytam ki, balağa böyle, meselâ, bir şey yapsa, meselâ, oğa böyle bir şekilde Allah Taalânı tanıtmaq, bu yañlış bir şeydir. Neçün degende, bala aqlında duyğanını, eñ yaşlıqta körgen, yani gençlikte körgen bu sözlerni, bu ömrüñ boyunca, ömür soñuna qadar aqlında qala. Ve balağa, meselâ, bir şey yapsa, bir şey ne etse, Balağa böyle bir misal bermek kerek, Canım, evlâdım, sen bu yañlış yaptıñ. Ebet, insanlar yañlış yapmaq mahsustır, çünki Allah Teala onı öyle bir varlıq olaraq yarattı. Amma Allah Teala öyle bir qullarnı seve, yañlış yapsa da, yañlışını bilip ve Allahqa yönelip, Allahım, men başqa böyle bir şey yapmaycam, degen qullarnı seve. Öyle bir şekilde balağa Allah Teala ne qadar merhametli olğanını, yañlış yapsa da, Allah Teala kene de onı tövbesini, onıñ yañlış bilgisini, yani tikaran böyle tüşünip ne etse, añlasa özüniñ yañlışını ve Allahqa yönelse, Allah Teala onı daa çoq seve, daa çoq sevecek, dep añlatsa, kene de balağa em maneviy taraftan faydası olur, em maddiy taraftan. Bala soñ bir yañlış yapsa, bilecek ki, men Allahqa yönelem, men yañlış yaptım, inşallah, kelecekte o yañlışı yapmaycam, dep, özüne böyle bir ğaye qoyacaq ve er vaqıt bunı yapacaqta başta tüşünecek. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim nevbetteki Bilmek kerekmiz rubrikamıznıñ vaqtı keldi. Bu rubrikada ruhiyatçımızdan ruhiyat, yani psihologiya baqımından bala terbiyesine baqmağa teklif etemiz. Balanı terbiye etmek, onıñ bütün areket ve davranışlarını qısıtlamaq añlamına kelmey. Balanıñ yapqanlarınıñ aslınıñ farqına barmasını ögretmek müimdir. Bütün ana-babalar öz balasına doğru terbiye bermege isteyler ve bu doğru terbiye bermek aslında bir qaç, bir qaç temel printsiplerge dayana. Ve olarnı sıralamağa istesek, birinci bu, balanı bir şahsiyet olğanını qabul etmek, oña köre ürmet etmek balağa, balağa sevgimizni köstermek, onı Onı sevmek ve oğa sevgimizni köstermek, o bizge bir şeylerni añlatqanı vaqıt, onı diqqatlı, köz-közge kelecek şekilde diñlemek, kün boyu içinde balanı çoqça quçaqlamaq, onı öpmek, sevgisini ifade etmek, yani. Çünki balanıñ asıl derti aş aşamaq ya da kereginden çoq ve fazla bir oyuncaq ve urbalarğa ihtiyac duymay da, ana-babası tarafından kösterilgen sevgige ihtiyac duya. Yahşı ve güzel areketlerini taqdir etmek balanıñ. Bunıñ yanında şefqat damarlarını da yañlış şekilde qullanmamaq ve bu terbiye metodlarınıñ içinde, elbette ki, qaideler ve qurallar olması kerek, yani olmaq zorundadır. Çünki böyle bir qaideler ve qurallar olmağanı taqdirde balanıñ ayatı ve künü darma-dağın olması mümkün. Amma bu qaideler qoyulğanı vaqıt da olarnıñ belirli yaş gruppaları köz aldına alınıp, diqqatke alınıp qoyulması kerek. Bunıñ yanında da ana-babalar öz areketlerine ve sözlerine de sözlerinde ve areketlerinde de tertipli olması, yasaqlar yasaq olaraq qalması ve ruhsetler de ruhsat olaraq qalmasına diqqat etmek. Amma bunıñ yanında da ruhsatlarnıñ yasaqlarğa köre daa da çoq olması. Balanı çoqça maqtamaq kerek ve başqalarnıñ yanında onı yapqan yañlış areketlerini azarlamamaq ve onı cezalandırmamaq, yani şiddet metodlarını uyğulamamaq terbiyede ve balanı başqa balalarnen qıyaslamamağa. Ve bütün bunlarnıñ yanında, bunı bir toplaycaq olsaq, ana-babalar balanıñ yaş krizislerine azırlıqlı olması ve bu mevzularda daa da bilgi almasına tırışıp, balanıñ terbiyesini yarınğa qaldırmayıp da, bugünden başlamasında fayda bardır. Meryem ocam, asılında balalarımızğa Allahu Teala tarafından bütün insanlarğa farz qılınğan ibadetlerni nasıl bir doğru bir şekilde ve angi yaştan ögretilmesi lâzim? Peyğamberimiz bu qonu aqqında, yani yaş belirlerdi ve buyurdı ki, yedi yaşından balalarıñıznı namazğa, yani bütün ibadetlerge yavaş-yavaş alıştırma, alıştırıñız dep tavsiye etti. Eger, meselâ, on yaşında yapmasa, onıñ böyle Tikaran ceza bererek onı ögretniz, añlatnız. Amma, meselâ, praktik olaraq, meselâ, yaş olaraq doğum anından, yani kiçkenelikten, eki yaş olsun, üç yaş olsun, bu vaqıttan alıştırmaq kerek. Yavaş-yavaş balanı davet etmek kerek. Oynasa da, yanıñızda olsun, körsin bunı nasıl yapacağını. Meselâ, bazen balalar ana-baba namaz etkende ögüne yatalar, böyle Külüşeler, ne yapalar bile. Ya da mesele üstüne çıqalar. Çıqsınlar, yatsınlar ögüne, amma iç bir zaman balanı o yerden quvmañız. Böyle şaqalaşsa, oynaşsa da bile, oğa yasaq etmeñiz. Çünki böyle bala yavaş-yavaş namazğa alışa. O, köre-köre, tanıp-tanıp namazğa sevgisi aşlana. Çünki eger, meselâ, ana-baba o vaqıt quvsa, Ket, maña, meselâ, yani, maña zarar beresiñ, men namaznı böyle tüşünip olamayım, dualarnı unutam, ne etem, ket mından dese, o bala yavaş-yavaş, meselâ, o yerge, o mekânğa, namaz etilgen yerge iç bir zaman barmaz. Ve kelecekte böyle ya ösken soñ, ana-baba namazğa davet davet etseler, o ana-babanıñ davetine buyurmaz. Çünki çocuqlıqta körgen qabalıq ve sertlikni ömür boyu taşıycaq. Onıñ içün balanı yavaş-yavaş, doğumdan soñ yavaş-yavaş, yavaş-yavaş ögrete, alıştıra, yanıñızğa alıp, namaznı netip, qoluñızda bazen tutıp, böyle namaz etseñiz, bala mıtlaqa alışır ve özü davet, özü men namaz yapmağa isteyim dep, men oquycam, men ne yapacam ve ana-baba o vaqıt İç bir zaman zorlanmaz. Menim balam namaz oqumağa istemey, bir böyle problem bar, böyle. Bu, sonuç olaraq, ana-babanıñ hatasıdır. Çoq sağ oluñız, Meryem ocam. Afsus ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna kelmekte ve soñunda bizim teleseyircilerimizge nelerni aytmağa ya da tevsiye etmege ister ediñiz? Balalarnen çoqça laf etiñiz. Balalar laf etmege seve ve, meselâ, balalar mektepten kelgende. Meselâ, mektepte barğan balalarım bar ve evde oturğan balalarım bar. Olar episi ayrı. Mektepten kelgen evlât, o, eñ başta özüniñ mektepte ne olğanını, olaylarnı añlatmağa başlay. Onı diñlemek ve onı soramaq, bu büyük, müim bir şeydir. Ya da men, menim, meselâ, vaqtım yoq, maña bir şey añlatma, bar, ne et, böyle bir şeyler aytmağa kerekmey. Yahşı, balam, maşallah, nasıl kün keçti, nasıl oldı, ne ettiñ, nasıl, meselâ, otsenkalar aldıñ, böyle şeyler soramaq balanı quvandıra. O, kelip soñ özü añlatmağa başlay. Evde oturğan balalarnen çoqça laf etmek kerek. Balalarnen laf ete, laf ete, balalarnı. Dünyasını, olarnıñ yaşağan dünyasını ögrenesiñ. Eger laf etmeseñ, balanıñ ne istediğini, ne his etkenini iç bir zaman bilmesiñ, özüniñ evlâdıñ olsa bile. Amma böyle dost olaraq evlâdını yetiştirseñ, o dost olaraq kelip sana er şeyni añlatır. Ne olğanı, ne bitkeni, iç bir zaman saña eñ birinci yalan söylemez ve iç bir zaman böyle susaraq yaşamaz. O er vaqıt özüni böyle köñlünde keçkenini ana-babağa añlatır. Meryem ocam, kerçekten de pek güzel malümatnen biz ile paylaştıñız, programmamıznı yarıştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâlâhu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle aytqandır, Bir ana-babanıñ öz evlâdına bergen eñ güzel şey bu güzel ve doğru bir terbiyedir. Biz ise sayğı teleseyircilerimiz siz ile kelecek programmamızğa qadar sağlılaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.